Ja, ich bin a Gynäkologe, a sogenannter Fußdoktor. Ja, un ich gröll wahnsinnig gern in a Weiberbichsen eine, weil in so einer geilen Klatschen, besser gesagt, in einer klatschnassen Wustgrotze fühl ich mich urwohl, pudelwohl. Echt wahr. Oasch is, wenn die Patientin an Fuß hat, ja, da zischt ich dann aus der Bichsen wie a Raketen un küss brutal den Fußboden. Ja, dann schau ich aus. Oh, weh! Scheißegal, des gheert zum Berufsrisiko. Ich bin un bleib a Fußnoher. Un hat mei Patientin die Gschicht, sprich die Regel, na, dann schaust so aus. Endlich Luft! Wennst aus der Fut ausgegrölt bist. Wurscht, Gynäkologie is un bleibt mei Lebensphilosophie.